Ka Integrated Village Cooperative Society Mukhla Nongrim kawa da lai luti nadooh u snem 2019, heiyatoh kamon u kynchew poisa u e ram ya ki pra dkhot neibynta u sdang ki yei khih waphær waphær, deilang i e sikai neibynta ka kamwa mut u sdang. Kamtæ ynne ka sngi won da ye ko u wai sa ya ka Collective Marketing Centre, namo ka dukan booh wow dai ya ki mar halat Mukhla hajan Thadlaskein, heiwa ye u yoh ya ki bam syiar, bam sniang, bam masi, sboh kba, dawai khñiang, symbe jhur wa kiwi. Ya kani ka Collective Marketing Centre da wan wai da u MLA ka thaiñ u Wailadmiki Shylla, hei emlang u A Suting, Deputy Project Director, Meghalaya Livelihood and Access to Market Project, u Siwel Lyngdoh, District Project Manager, West Jaintia Hills District, deilang wa u Waheh Chnong ka Lad Mukhla, u Bormi Lyngdoh, u Waheh Chnong Mukhla Nongrim, u Buhlut Suna, ka Secretary IVCS Mukhla Nongrim, ka Nital Suna, u Chairman Marketing Centre u Janra Sari, u Secretary Mukhla Nongrim u Stanbaimi Sari wa kiwi. U Siwel Lyngdoh hawa klam khana u wa hapoh West Jaintia Hills em hadooh kamwa 43 tylli ki IVCS, soo tylli ki wym ye u krehkaam kiwa da yap, katwa kiwa neh wei lai chakhmat won hadooh katni toh 39 tylli. Neiliang u Deputy Project Director Meghalaya Livelihood and Access to Market Project, u A Suting, hawa klam ha kani ka sngi da ong u, kawi ka thong wa hap yakhun u tur thma katni toh ya ka Yaw Shillong, kawa em 5 lak ngut i boon bru. Neibhah ym pu ye u pynbiang mar bam mar dih, i daw toh wym pu ye u kreh katkam wa lai ka yaw. Wei wat ki pli kiwa rep leh rep ki toh wa sñiawsuk ki, ym pu tip ki u rep katkam wa kwah ka yaw. Seiwi la ong u ki bru dang yooluti beit ki ya ki sorkar ne yang beit wow leh ka sorkar i yi i yi neibynta yong ki. Tangwa ha ka IVCS sikai ko kammon u khih, kammon leh wow e khih ya kiwi. Yow poi cha ka thong ong u emkaam kawi ka thaw pynlang mar rep ha Shillong kamjooh ka cold storage, khnang yow ye u pynpoi chi thaw don ki mar rep. Wei i dor leh u man ko thik kamwa yakut na tre, wei u dai leh salonsar i dor ha waroh ki thaw ha Shillong. Wei lada ye u leh heini i rukom ka jylla leh u ku ko. Da e nongmuna wa kamwa man katni lada yow Sapdok da dai 20 tyngka ha Ïawduh, ha Laitumkhrah wan 60 tyngka. Neiliang u Wailadmiki Shylla wan hawa klam ong u, boon i kreh i khih ha ka jylla wa wan knieh da kiwa nabar. I daw toh wym bien ki bru yong i u kreh, iwa pynyoo, lada em kreh leh tangwa ym bien wan i wow kreh, wa da yooluti beit ya ki sorkar. Neite wan hawa ka sorkar pyrchang ko u pynyoo ki lad ki luti, yow bien ki paidbah u sdang khih deiwa yaleh hadooh u e seiñ e dang leh, boon sien ki bru ym jooh chim khia ki wow pteiñ yeitei khih wa da yoh seiñ na ka sorkar. Hawa kyntu ya ki paidbah u sdang ya kawon kawon ka khih deiwa pait bniah da kawa yow yoh nong, yaroh u leh ya ka IVCS Mukhla Nongrim kawa chynna u wai kat kani ka jait dukan. Wei kamjooh leh hei thaw wa biang, neibhah hawa seiñ ya khih emkaam u pait ya ka yaw. Kata ka jingmut yong kata ka Integrated Village Cooperative Society. Kiba boon ki briew kim kwah ban sngewthuh. Haba nga kylli ya ki shu booh mynta, lada ka SBI, lane ka Rural Bank, lane ka Meghalaya Cooperative Bank, ka wan ban plie branch hapoh shnong jong phi, phin pdiang ne em? Baroh ki ong ba ngi pdiang. Hynrei lada ka kylli pat de, lada kane ka IVCS ka don hapoh shnong jong phi, phi pdiang ne em? Kiba boon ki kyrngah khlieh. Nga balei, lehse ha ki ka dei ka subject kaba thymmai. Tæ hynrei ngi ïaid la ka ïaid. Ka dei ka jingstad jong ka sorkar kaba ïalam ïa ngi kumne. Ngi ïaid la ka ïaid ba ngi form ïa kine ki cooperative society. Bad haba ngi peit mynta hapoh West Jaintia Hills District ngi don kumba 44 tylli. Bad ngi don kumba 43 tylli. Bad na kine ki 43 tylli ngi dang drop tang saw tylli. 33 tylli ki neh. Bad kine ki 33 tylli baroh ki IVCS ki ïaid bad ki treikam shait shait shakhmat. Ma balei kumba ngi ong ka sorkar ka saiñdur ïa kane kum kata ka Integrated Village Cooperative Society. Hynrei ka jingtreikam jong ki ka long beit thik kum ka bank. Kumba phi ïohsngew mynne na i secretary i la ai ka report, ka don ka jingthied share, ka don ka jingkynshew pisa, haba phi kynshew pisa ruh phi ïoh ïa ka passbook, kumba phi ïoh hapoh bank, phi ïoh ïa ka suit, kumba phi ïoh hapoh bank. Bad mynta kata ka kham suk ïa phi ba phin shim ram napoh jong ka IVCS ban ïa kaba ngin shim ram napoh bank. Namar balei, haba ngi shim ram napoh bank, ka don kata ka trust issue kaba ngi ong. Ani ka jingbun, ka jingartatien. La ini i briew i lah ne im lah, la ini i briew i nang ne im nang, ha kata ka rukom. Hynrei lyngba jong ka cooperative society pat de, kiba bun ki member ki suk ban shim ram. Bad ka managing committee ruh ka tip lut ïa ka jinglong jong ki member. Hato u dei u briew u lah ne um lah ban pynïaid ïa kane ka ram. Shu buh da um lah, kin assess balei um lah. Lehse mynta Kani ka kam ban ri sniang, u shibram ban ri sniang. Bad lada ki tip ba, lada ki ïohi ba uni u briew um pat ju ri sniang, ki phah shuwa ka training. Khnang ba un tip kumno ban ri sniang. Bad haba u ri utu u sniang, u dei ban ïoh nong, um dei ban duh nong. Ya don 271 tylli ki member jong ka IVCS. Ngi ong phi dei ban don 300 lada ka IVCS ka diem. Namar kumba ngi ba long niam, ki kynshew, 10 na ka 100 ki ai ka balang. Na kajuh ngi kyrmen ba phi lah ban ïa ai 100 tyngka man la ka bnai bad synñiang ban ïoh ban tyllun ïa ka IVCS. Lada phi siew 100 tyngka shi bnai, ïa ka 300 ngut, phi poi 30,000 shi bnai. Siew tulop ïa u secretary IVCS. Siew tulop ïa u chairman, khnang kin ïoh ban trei kam kaba bha. Ïoh long ba ki long ki rangbah shnong bapli. Shu trei mon sngewbha beit. Lut na pla la jong, haduh tu hap bam mem da ïoh na scheme. Leh kumno? Ki ba hikai hi ma phi te. U pastor, u phadar ngi lah ban siew tulop. Balei u rangbah shnong ngim lah ban siew tulop? Balei ki member IVCS ym lah ban siew tulop? Kiba pynïaid ïa ka kam. Namar kam don ba hikai ïa ngi. Ka kam jong ngi ka long ban hikai, ban ïaid shakhmat. Ki don 270 ngut. 70 hangne. Lada baroh khoit ïa dep sying ki ong to, ngin ïa synñiang 100 kilo ïa u sying. Ba ngin ai sha ka IVCS. Ka IVCS kan leit die sha kaba ka mon ban die, ym dei tang ha Wahiajer. Die, ka project ka wan ta, namar kane ka project dei livelihood and access to market. Te, da phi don 271, phi ai mai 100 kilo, ka poi 27 metric ton. Shi truck, ngin phah sha Bombay, ngin phah sha Calcutta. Mat die katba die ka IVCS. Namar, ban pynskier ïa u malik ba ot hangne. Oh, ngi IVCS, ngi la phah sha Calcutta. Un ong to, me ïoh dor kano, ngi ïoh tang 20 tyngka shi kilo. Te 20 tyngka shi kilo, 227 metric ton, ka long 5 lak tam. Da katu ka pisa da wan, to ngin ïa pynheh noh ïa ka thaw. Ne ngin ïa chna noh cold storage ne. Ne ngin slice pat ngin phah noh hangne. Next biang pat de, phi ong ngin leh biang ïa kata. Phim dei ban ap tang na ka sorkar. Ka sorkar kam lah ban ai lut ïa baroh. Lada ïa ki ïing mane ngi lah ban chna da ka synñiang khlem grant khlem subsidy. Balei ka ïing IVCS, ka ïing mane livelihood ngi ong. Ngim lah ban leh. Namar ym don ba hikai ïa ngi. Ïa ngi la hikai tang ban ïoh kam sorkar. Hynrei IVCS ka dei ban hikai ban pynïoh kam ïa kiwei. Te sir nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ngi la ïa federate mynta ïa ka Eastern Region ki IVCS baroh khoit, ngi don 169 sir. Tang ba tang rung balang tang 48. Ngi don 60 lak mynta ki lai kynshew. Bad kaei ba ngi mut leh sir, ngi mut plie ki outlet ha Shillong. Ngin plie ki outlet, nga request ïa phi sir kum secretary o chairman jong ka MUDA. Lada phi lah ban ai ngi ki dukan ha Laitumkhrah, ha Pulo, ha Police Bazar, ngin poi u mar nangne ha Shillong. Bad ka dor ba ka ïoh, ngi khot ïa ka ka earmarks. Eastern Region Marketing Cooperative Society, sir. Ïa kane, kin shim beit na kine, baroh, kin poi Shillong. Ka earmarks kam kamai. Kan ai itu pisa sha phi. Lada phi kut bung soh saw nangne u dei 20 tyngka, ngin pynpoi ha Laitumkhrah ka dor 20 tyngka. Bad ka ïew duh ka da dei shisha ka ïew kaba duh ïa u nongkhaii. Kan dei ka ïew kaba mih ïa ngi. Namar balei, lada ngi leh ïa kane, ka state u kan kiew. Wa ha Laitumkhrah u soh saw dei 60 tyngka, ha ïew duh dei 20 tyngka. Ki nongrep jong ngi kim tip ki ïoh katne. Hynrei mynta la ngi don kine ki outlet sir, baroh khoit kan long salonsar ka juh ka dor. Ka long ba long ki Nike, ki Reebok, phi leit ha Calcutta, phi leit Shillong, phi leit Bombay, Delhi, ka dei ka juh ka rate. Te ka thong jong ngi mynta sir, ka thma ka dei ha Shillong. Bad nga request sir ïa phi, lada phi lah ban ïarap, pynpeit sir ïa kane. Ngin buh ki cold storage. Ba khnang ba da ka earmark, da ka federation jong kine ki IVCS, ba da kim lah de kin thep ha kiti ki cold storage. Kata ka jingïasynñiang baroh khoit kan ïaleh ka basin, lem lang bad ka MUDA, lem lang bad kine ki member jong ka IVCS, ba la rung ha ka earmark, khnang ba ngin kiew. Lada ka kam ah sniew waroh, tu naba pa ini wa dep lockdown da ya jrong lut ka sniew. Ileh mem nong no de, mem yoh nong ah sniew de, ne ba ileh mem ki Khasi Pnar ki yong i ko ti wa sniew. Lane ki kiwi kiwi ki kam chibun, lada pait pia do ne ka sngi ki automobiles dukan. ki nongdai tiar kari, waroh ki non-tribal. Lane ki waroh ki major business lada pait ki toh da capture beit da ki non-tribal. Tæ mut kani pynyoo ko i ka, kani ka opportunity em ko. Tangwa i wan em capture ya ka. I em ya, i yakhun ba i phai ba i focus ba i ya katæ ka kam sorkar. Tæ neitæ daw nga u kyntu ya phi bad i jooh lada ya compare wa ki scheme leh. I kam neiliang yong ka sorkar pait hap i u e ki offer ki bun jait. Neibynta ya phi ya wan phi chakhmat yow seiñ phi yei khih yong phi. Yei khih yong phi tang ka sorkar wa hap e da ki kynja jingyarap neibynta yong phi. Bad kamwa ong u Bah Suting ni ka jingsakhiat. Bun sien ki scheme du phær du phær. I ya apply kitu ki scheme yow yoh i kitu ka poisa. Lada yoh i ya kitu ki, kamwa jooh ong ni ki por ki por hawa e symbe sniang i. E kitu ki sniang i ri pynheh i kitu, manda dem neitæ dai da ki waroh. Ym booh symbe. Kammon un yow pynkha ni khnang yow continue ya katu ka scheme. Tæ kitæ toh ki kiwa hap i u, mo u man consistent ka patient hap em. Kynmo kam kini ki jait kreh i bun sien ym ye i u malik myntu myntu, ym ye i u spah myntu myntu. Hap em i ka jingyachah, hap em i ka jingyakreh chitom. Tæ neiliang yong nga ka sñiaw kmen ni bad heijooh i por ko katni toh iwa emkam dooh. Katni iwa emkam dooh toh la kat iwa sdang i toh u pyrkhat i, it should be a revenue generating model. Kiwa hap u em ka jingmih. Nga sñiaw kmen ni e khublei ya sa chisien ya ka IVCS Mukhla Nongrim. Ko da chna u wai ya ini dukan. Neibhah ymtoh dukan chna ki. Kamwa man ni wa da pha o wai ki pli dukan heitai Mukhla Nongrim le. Emkam i dukan heitai. Tang lada pyrkhat i nen na ka business point of view heitai dang duna ha ki customer ki yong phi lane kitæ ki nongwan thied ya tu dukan. Hynrei kani toh ka thaw kawa man, lada pait phi location wise toh best bha. Lada heini lada sdang kat iwa sdang la nga yoo luti toh u man i myntoi. Tæ hap em i ya katæ ka jingpyrkhat jngai. Lane kammon hap em i hap read i ya ka market. Kamwa man katni ymtoh myntu, ymtoh de kam ha por mynchwa, manda man i nongrep du kat u rep donhi. Hynrei katni man i nongrep, emkam u tip i u rep, emkam u tip i kiwon ki dawai u pynemkam, emkam u tip iwa lada jia ileh yoo iwa yap u tæ u kba, ileh yap u hap man expert i da lade ya lade. Heijooh i por manda dep pynheh yow ku i hap tip iwa toh wa heiwon em ka market. Heiwon u li dai, ymtoh du kat u rep tæ booh ya yung mem tip i cheiwon u dai u du ha yung. Kamtæ ter ter hap man i ki expert in every field. Bad kamjooh la kam ong i phi hap read phi ya ka market. Kam ong ma i ni, bad kamjooh katni toh iwa emkam dooh. Ymtoh de u pynmih i du kat ya ki raw material. Emkam u convert i ki cha ki finished product. Neibhah sñiawthooh phi ki raw material toh man ki duna dor. Myntu sohsoo lada i dai o 20 tyngka chi kilo. Tæ lada pait jan phi na sohsoo i mih i sauce. I sauce yn katwon tyngka chi kilo. Dai. Bad heijooh i por lada yoo phi lada hiar ka market kat wa hiar. U sohsoo lada hiar u na ka 20 tyngka cha ka 2 tyngka chi kilo leh tangwa ka sauce hapoh dukan toh ka ka jooh i dor yong ka. Kam ong u man ni, kamwa man kitæ ki outlet yong ki Nike. Kitæ ki dukan lada lai phi hapoh de Bombay leh i jooh i dor, lada wan phi ha Shillong heini leh i jooh i dor. Tæ nga sñiaw kmen man ni katu ka proposal neiliang yong u ma Suting mo, neibhah dang ini wa dep leh dang wan Doctor Vijay dang wan hapoh dukan namar i dei i u roh i commissioner yong ka MUDA yong kani ka urban roh. Tæ i dang yakren ba ngin ai noh ya katu ka ground floor kaba ngin pynlong parking mynta ngin ai noh ya ban pynlong yow ma ban ai dukan ma i. Tæ lada dei kaba i lah tæ ngan request ya phi ba pynphah ya ka proposal as soon as possible. Namar lada slem palat roh namar phi sngewthuh hapoh Shillong ka rush ka bun. Tang ba nga tæ ngan ong tang kawei lada nga ai tæ ngan proof ngan ong ba yarang ne tæ ngan, namar kum u nong u MLA na poh ka Jaintia tæ ngan prefer ba chwa i ki nong Jaintia. Lada long kita tæ nga roh ngan ya trei lang namar ba kumno lada nga kum u nong yalam lada jong nga kin shu peit kiwei kin bam tæ nga ngan ong hun da lei lei. Tæ ngin ya trei lang ryngkat ryngkat bad ha ka jooh ka por kumba phi ya don hangne. Tæ ngan buh kawei ka request na ka liang jong phi ba phin yarap lang. Khamtam i kini ki IVCS jong i, kumba phi ïoh i, ki long kiba trei shitom. Ki long kiba trei shitom bad nga kyrpad ba haba phi trei shitom kumne, na ka liang jong ka department dei ban ai mynsiem.